Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak sadolahnyo, basobok baliak basamo Uni Desmawati Kulit Angin. Kali ini Uni akan mambuek gulai lauak khas Pariaman, Sumatera Barat. Kalau dunsanak pai ka tapi lauik Pariaman, mako gulai bawarna hijau kakuniang-kuniangan iko akan disajikan yo dunsanak. Iko bumbu-bumbunyo ado lado padi, bawang putiah, bawang merah, ado sipadeh samo kunyik. Ado lauak, ni daun kunyik. Nah, iko daun ruku-ruku. Nah, iko ado santan dari ciek karambia. Nah, iko kito giliang dulu yo, dunsanak. Giliang dulu kunyik, jahe, bawang merah samo bawang putiahnyo sampai haluih. Lalu tokok-tokok lado padinyo. Cukuik ditokok sajo yo, dunsanak. Nah, samacam iko. Lalu masuakan ka dalam wajan. Tambahan santan. Daun kunyik. Aduak, lalu masak sampai mandidih atau sampai manggalagak yo, dunsanak. Lah manggalagak, baru masuakan lauaknyo. Masuakan saketek garam, lalu aduak hingga tacampur rato. Nah, baru kito masuakan perasan jeruk nipis atau asam limau kapehnyo. Masuakan daun ruku-ruku. Nah, iko lah masak yo, dunsanak. Lalu kito kaluaan lauaknyo dan tinggaan saketek kuahnyo. Baru masuakan daun pucuak parancihnyo atau daun singkong, supayo nanti gulai kito tetap lamak rasonyo. Kalau dimasuakan langsuang sadolahnyo, gulai itu akan barubah rasonyo. Jadi, dipisah yo, dunsanak, bia lauaknyo, gulai lauaknyo tetap lamak rasonyo. Nah, ikonyo yo, dunsanak, gulai lauaknyo khas Piamannyo lah masak samacam iko. Dan iko daun pucuak parancihnyo. Tingga sambal ladonyo yo lah, dunsanak, sambal lado alah ado postingan di sabalunnyo. Oke, tarimo kasih, dunsanak. Jan lupo bakunjuang di YouTube Desmawati Kuret Angin. Tarimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.